I usually end with the song, but tonight I will begin with the song. Normalmente finisce con una canzone, ma stasera cambia e vuole iniziare con una canzone. Decideration, freedom, decideration, freedom, there's a breath of faith. In Italia! No alice victori, no alice elecori, no alice elecori, no alice elecori, existi un modo miliare. This is my 52nd visit to Italy, and once again it's been organized by Rosano Atalini.